Къостайыхъӕуы сӕ тӕмӕны сты быдырты ӕфсирон тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ. Ацы аз хӕдзарады фӕллойгӕнджытӕ байтыдтой 300 гектары бӕрц зӕххытӕ. Сӕ фылдӕр хайыл байтыдтой мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Хъӕууон хӕдзарады министрад Цхинвалы районы зӕхкусджытӕн рахицӕн кодта ӕфснайӕн техникӕ. Фӕлӕ цӕмӕй куыстытӕ фӕрӕвдздӕр уой, уый тыххӕй ма уӕлӕмхасӕн комбайнтӕ ракодтой Цъинагарӕй дӕр. Ныридӕгӕн уым кӕрдӕн ӕфснайӕн куыстытӕ фесты. Ӕдӕппӕтӕй исӕм по республике уборкӕйы задействованы уыдис ис 11 единица уборочный техника, в том числе задействованы сты мӕнӕ кӕсы комбайнтӕ балхӕдтам фарон мӕнӕ лӕвар кӕсы комбайн бакодтой, уыцы комбайнтӕ. Басӕттӕ сты мӕ ерын райдыдтой ӕфснайын Цъинагары абоны бонмӕ Цъинагарский зона кӕй хонӕм, уый Усырдыгӕй схъӕутӕй уым ӕфснайд ӕрцыдис бӕрзӕйвӕццӕгӕн иу 1300 гектарӕй фылдӕр. Зӕхкусӕг адӕм ӕрвылаз дӕр бакусынц сӕ быдыртӕ, байтауынц хойрагон культурӕтӕ ӕмӕ фосӕн алыхуызон кӕрдӕг. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бафснайыны рӕстӕджы сымбӕлынц зындзинӕдтыл, кӕцытӕ баст вӕййынц ӕфснайӕн техникӕимӕ. Ирагропромсервисы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацӕугӕ ног комбайнтӕ кӕй балхӕдтой, уый ацы аз бирӕ бӕрцӕй хорзырдӕм бандӕвта ӕфсирон культурӕты тыллӕг бафснайыныл. Бирӕ мӕнӕ енце сарӕзтам уступкӕтӕ, цӕмӕй сӕ хойд ма фесӕфа сӕ тыллӕг. Мӕ цин кӕрдӕм, фӕлӕ нын договорти фест предоплата на 100%. Нӕ механизатортӕ тӕригъӕд сты, мӕнӕ або кӕсахӕм тӕвды кус иу кӕн, мӕ мызд дыууӕ мӕй ӕртӕ ма райсай. Мӕ даже фылдӕр уый у тӕригъӕд. Уым та нын иу аххосӕгтӕ фермертӕ сӕ цӕцӕни бафидун, сӕ фиддонтӕ, уыдон нӕ фидынц афоныл. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, курӕг цӕ дӕн, афоныл ӕрбахӕссӕд цыдӕриддӕр цы хӕстӕ и, цыдӕриддӕр сын бафидӕйнаг и, мӕн сӕ бафидӕд сервизӕн, уыдон частные не сты, мах стӕм хозрасчетная организациямӕ, куыд нӕ ӕрбацӕуӕм, мистер исӕм. Ӕфсиронты тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ Къостайы хъӕуы быдыры фӕуыдзысты ацы бонтӕ. Цъинагарӕй сӕм техникӕ кӕй ӕрбакодтой, уый фӕрцы фермер Хуыбиаты Васили куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ быдырты тыллӕг ӕфснайд ӕрцӕудзӕн афоныл ӕмӕ йӕ фыдӕбон ӕнӕхъуаджы нӕ фӕуыдзӕн. Ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй мӕнӕу карст ӕрцӕуа, цалынмӕ ӕгъзӕлын нӕ райдыдта, уӕдмӕ. 10 гектары люцернатент, 8 гектары мӕнӕу, ма 5 гектары та экспорт. Мӕнӕ херene сулӕфыдыстӕм, райсом мӕнӕ мигъты хсӕнӕй худ куы ракӕса, хафтӕ сулӕфыдтӕ ссӕуындӕй. Быдырты ӕфсиронты тыллӕг цы ног комбайнтӕ кӕрдынц, уыдон сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цырддымтӕй ӕмӕ архайынц тыллӕг рӕстӕгыл бафснайыныл, цалынмӕ хорз боныгъӕдтӕ кӕны, уӕдмӕ. Тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ райдыдтой Знауыры районы быдырты дӕр. Ӕрдыппӕтӕй ацы аз республикӕйы хъӕуы ӕркӕрдын 3000 гектары. Ацы нымӕц та фароны азмӕ абаргӕ у бирӕ фылдӕр. Кокойты Анжела, Чехойты Альзина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.